He, hoʻomaka. Aloha. ʻO Aloha. kākou ka hui ʻo Mauna Kea Māla. ʻO wau ʻo Pakoi. Aloha. ʻO Kevin. Aloha. Aloha. Leo nui ke ʻoluʻolu. Ma ko mākou wahi, ua puni ʻikepili mākou e pili ana i nā mea kanu no ka malo. ʻO kekahi o ko mākou kuleana ke ana ʻana i nā mea kanu, a laila, kilo mākou i mea kanu e nānā i ko lākou kuleana. Ma hope, hoʻohana ʻia kēia ʻike no ka pane ʻana i ko mākou nīnau nui, ʻo ia ʻo, pehea mākou e hoʻokāʻoi ai i ka ulu ʻana o nā mea kanu? Niu. ʻO ka inoa ʻepekema o niu ka koko, koko, family, family of And hiki ʻo ia ke ulu i 20 a i ʻole 60 kapuaʻi e iwi koko. Kō. Ka wā maikaʻi o kēia mea kanu ma ma ka makahiki o 1841, no ka mea kēlā ka hoʻomaka ʻana o ka o nā o ka hana kō, a aia kēia mau hana kō ma nā mokupuni a pau, akā ma ka mokupuni nui o Maui, akā ʻaʻole nui nā kō ma ʻō no ka mea ke hoʻomaka ke hoʻohana nei ʻia ke ahi e nā kānaka a ke a ke ahi nei i nā kō ma laila. Kalo. Ka inoa ʻepekema o ke kalo, ʻo ia ʻo Colocasia esculenta. Ma ka moʻolelo a Hāloa, ua manaʻo ʻia ʻo Hāloa na Kalaupapa-ʻili, ke kalo mua o Hawaiʻi. I kēia mau lā, hiki ke hui i ke kalo ma Maui, Molokaʻi, Pita. Kauaʻi, a me Hawaiʻi. Ua huli au i koʻu hōʻike pili ma Pauhiaka. Aia kēia, aia kēia kumu lāʻau wīwī ma ka ʻohana o Jacumenta o Haʻe ma. Hala mai. Jacquemontia ovalifoa. A ka inoa kapakapa ua, ua hāʻawi ʻia e kekahi moʻolelo, kekahi moʻo, kekahi moʻolelo kahiko mai um, Hawaiʻi, um, ka inoa kapakapa o ka skirt of Hiʻiaka. Ua loaʻa ʻia kēia inoa um, ke nānā nei ʻo Pele iā Hiʻiaka, a ua maikaʻi nā nalu no ka mea, no laila, ua makemake ʻo ia e hele a, he, a heʻe nalu, no laila, ua waiho ʻo ia i Hiʻiaka ma ka, ma ke one no ka lā holoʻokoʻa, a ke heʻe nalu nei ʻo ia no ka lā holoʻokoʻa, a ua hele mai kēia lāʻau, kumulāʻau wīwī, a pale iā ia mai ka one wela a me ka lā wela, ʻo ia ke kumu kapa ʻia Pauhiaka a i ʻole ka skirt of Hiʻiaka. Kohala. ʻO ka inoa ʻepekema o kohala ka Pandanus tectorius. Loaʻa ka kohala i i 20 hua o lāʻau. Hiki i ka kohala ke ulu i 20 a i ʻole 40 kapuaʻi ka nui. Ka inoa ʻepekema o ka mea Leo nui. Ka Musa acuminata. Aia ka aia ka mea ma ka ʻohana o ka Loaʻa ka mea i ka Marlin Sea, Marlin District, a me National. Ka hala kahiki, a ma, loaʻa ʻia kēia mea kanu i ka starch nō hoʻi, a ka a me ka starch, a ua lawe mai ʻia kēia mea kanu e Don Francisco, a ke ʻai ʻoe i kēia hala, ka hua halakahiki, a ʻano ʻē kou waha no ka mea, kēlā um, hana, kēlā no ka mea ka starch nō hoʻi. Ka inoa ʻepekema o ka lāʻī ka Cordyline impulsa. Aia ka lāʻī ma ka ʻohana like o ka asparagus. Hiki ke hana ka lāʻī i 13 lōʻihi ka nui. Hiki ke hoʻohana ka lāʻī e hana i nā mea ʻai like me ka lolo. A, a hiki ke hoʻohana e No ke kaʻina hana mua, pono mākou e kiʻi i nā mea pono e like me ke kaula, ka lāʻau ʻai ka lima, ka leki, kekahi peni a me ka pā. Ke ana mākou i nā mea kanu, hoʻomaka ʻia ke kaula mai ke kahua o ka mea kanu a i kona ʻāʻī. A laila, ʻoki ʻia ke kaula a lepili ʻia ka leki i kākau ʻia i ka helu a me ka inoa. No ka ʻohi ʻikepili, pono mākou e wae i ke gula a kiʻi i kekahi ula e ana i ka i ke kaula a hoʻokomo ka ʻikepili ma ka Google Sheets. Um, ke komo ʻia ma nā Google Sheets, um, loaʻa ʻia kēia feature e average nō hoʻi, a ua uh, kēia nā, nā kumulāʻau a pau ma ka māla, a ʻo kēia ka average, ʻo kēia ka, um, ka average um, lōʻihi, a kēia ka average anapuni. Uh, inā makemake ʻoe e nānā, hiki ke kali. Makemake nānā. Moloaʻa. Ke, ke hana nei maikaʻi i ka māla no ka mea, ua manaʻo ʻaʻole hana maikaʻi ana no ka mea, kokoke i ka, i ke kahakai, akā maikaʻi nā mea a pau, akā koʻu manaʻo inā ua hana ʻia ka, ka, um, ʻaʻole ka, ka, hana i ka, uh, uh, come complicated word. Um, i koʻu manaʻo inā ua hana ʻia ka um, hydroponics, hydroponics. Koʻu manaʻo inā hana ka hydroponics me ka, me ka wai, me ka, me ka wai kai. Koʻu manaʻo kekahi o kēia mau kumulāʻau ʻaʻole e like ana ka, ʻaʻole like ana ka hana like inā ua hana ma ka māla o Maunakea. No laila, maybe ʻaʻole ka halakahiki, he ʻaʻole he starchy, he he paʻakai, uh, he kalo, he paʻakai pū ka ʻano, uh, pēlā wale aku. Ka hopena. Uh, ma ka māla o Maunakea, um, maikaʻi ka lepo, he lepo uh, normal nō hoʻi, he, ʻae, he lepo normal hoʻi, um, ʻimi ʻoe i kēia lepo ma nā wahi a pau, ʻaʻole loaʻa kekahi A ʻano aʻe ʻaʻole loaʻa ka ka lepo he nui akā ma mua o kēia loaʻa ʻia ka mau nō loaʻa ʻia ka mauʻu no ka mea ma mua o kēia me nā puka no ka mea ma mua ua he ke hele mākou ke hele mākou ma laila mua ua nui ʻia ka elephant grass nō hoʻi a ua pono mākou e huki a Ka mau nō ka maikaʻi o ka māla a me nā lāʻī ma ka ma ka elephant grass nō hoʻi a he mea nō no ka mea he nui lākou a hiki ke like smother i nā kumulāʻau liʻiliʻi akā maikaʻi lākou. Mahalo. E morning. So, ʻo kā ʻoukou pāhana ma ka māla, ʻo ia ke, ke ana ʻana i ka ulu o nā mea kanu? Pehea e hoʻomaikaʻi ana ka ulu o nā mea kanu, ka ulu ʻana o nā mea kanu ma laila? Pehea e maikaʻi ka ulu ʻana? Okay, so pehea e maikaʻi ka ulu? Pehea e hana kekahi mea a e maikaʻi ana no laila ʻaʻole hele mai ka elephant grass, uh, ʻaʻole. So he aha kā ʻoukou i hana ai e maikaʻi ai kēia māla? Ke ana nei i nā mea kanu, no laila, kēia makahiki aʻe, hiki ke hele mai a maopopo ke kēia ka kēia ka nui o kēia mau kēia mau mea kanu i ka makahiki a i ka makahiki aʻe, no laila, hele mākou a hana, a laila, ʻike ana wau, a i ʻole mākou, pehea ka Pehea ka hoʻonui ʻana, ka hoʻolōʻihi ʻana, a inā ua make ia, a pēlā wale aku. So ʻo ka ʻana, ʻo ka ʻana wale nō ka hana i hana ʻia? ʻAe. Ka ʻana i nā mea kanu. So ʻaʻohe hana ma waho aku o ka, ke ana ʻana? ʻAʻole. Okay. Ua hiki anei iā ʻoukou ke ʻike i ka ulu maikaʻi a i ʻole ulu maikaʻi ʻole i nā mea kanu ke nānā nei ʻoukou, ke nānā ʻoukou? Like nānā ʻoe i ke kalo, he ulu maikaʻi ana kēlā? ʻAe. Ua ulu maikaʻi ke kalo? ʻAe. Okay. Ua ulu, ua ulu ke kalo or ke ola nei wale? Cause ʻano liʻiliʻi ana kalo ma laila. Ua, just ke ola. Like did it grow or is it just living there? Ke ola nei. So ʻaʻole i ulu? Kekahi o nā mea ke ulu nei akā kekahi manawa hele mai nā keiki a hehi a knock down ʻia kekahi o nā kalo a paʻakikī nō ke hana i ke kalo. Noʻonoʻo ihola, no ke aha ʻaʻole maikaʻi ka ulu ʻana o kēia kalo ma Hōkeo? No ka mea, ma laila hele mai nui nā kānaka a just hana wale iā lākou ma ʻō a koʻu manaʻo hele mai nā kānaka a laila spray ʻia ka pesticides nō hoʻi a me ka kawi a ke ʻaʻole ke ulu nei maikaʻi loa ke kalo wale nō ʻaʻole ke you know ke ulu nei a laila liʻiliʻi nei ke just kū ʻia ma kēlā wahi like. Pehea ka ʻea? Loaʻa ka ʻehu kai paha? ʻAʻohe ʻehu kai? Koho ʻia kekahi like paia ma ma waena o ka o ke kai a me ke māla. Ka hiki ke hana i ke kai pū, he possibility nō hoʻi. Ua hiki iā ʻoukou ke hoʻohālikelike paha i nā mea kanu? ʻOiai, ʻo kā ʻoukou nīnau, pehea mākou e hoʻokāʻoi i ka ulu ʻana o nā mea kanu ʻeā a i koʻu manaʻo ʻo ia paha kona nīnau. Ke ʻōlelo ʻoe ke hoʻokāʻoi, maopopo ka manaʻo o kēlā? Um, like, no ka mea, koʻu manaʻo, ʻaʻole ke ulu nei pono i nā mea a, i nā mea kanu a pau. No ka mea, ka maiʻa, he like bunched up lākou, like loaʻa ʻia kekahi maiʻa nui, nui, a loaʻa kekahi wahi me nā maiʻa liʻiliʻi, a koʻu manaʻo he, he, uh, he problem nō hoʻi no kēlā mau maiʻa ma ʻō, no ka mea, nui aʻe nā maiʻa kaʻawale, akā, ka mea ma ka pūʻulu, ʻaʻole he nui loa. No laila, ua hiki iā ʻoukou ke hoʻohālikelike i nā mea kanu, kekahi ua ulu ma ka lepo, kekahi ua ulu ma ka wai paʻakai, ʻaʻole ulu kēia, ua ulu kēia. ʻAe. ʻO ia ka ho, ʻeā, ke, Nānā nei ʻoe i ʻelua ʻano mea, ʻoi aku ka maikaʻi o kēia ulu ʻana, no ke aha? ʻO kēia nā mea. ʻEā? Pēlā e ʻike ai. Okay, no laila, ʻike kākou, like hoʻi me kāu, no ka pūmaiʻa, pēlā lākou e ulu ai. Pono e wae, pono e wehe. ʻAe, akā ʻaʻole ia he punch down na wai no laila. ʻAkahi nō ʻoe a hoʻopuka i kēlā. Oh, um, ʻae, e, no laila ʻaʻole ke ulu nei me ka maikaʻi. A laila, kekahi nīnau aʻu, no hea mai kā ʻoukou mau ʻikepili? ʻO nā mea kanu. Kā ʻoukou mau ʻikepili? Oh, ka, no ka māla itself, ʻaʻole me nā kumulāʻau mai ʻAnakē Kamala, a nā mea kanu ma loko o ka māla mai ka pūnaewele. A ka, koʻu moʻolelo pili ana i ka papa ʻo Hiʻiaka, ua aʻo wau ma ka papa ʻelua, by Kumu Wilson. A hana ʻo ia ma ka mea mea He aha ka waiwai o kēia mau ʻikepili a kākou? No ka mea, e mālama ana kēia mau ʻikepili i kēia makahiki aʻe, ma kēia makahiki aʻe, loaʻa ana ka ka hoʻomaka earlier nō hoʻi, ka earlier start, a hiki ke hiki ke hana i nā mea aʻe, a hiki ke hana i ka hydroponics. No laila, ʻo ia paha kā ʻoukou nīnau kēia makahiki aʻe inā pēlā. ʻEā, pehea mākou e hoʻokāʻoi ai? ʻOiai, ua loaʻa mua kēia ʻikepili, kēia manawa hiki ke ʻike, ua pilikia, he aha lā, hiki ke hoʻokāʻoi. E hoʻomau paha ana ʻoukou me kēia mau nīnau? ʻAe. Makemake wau. Hoʻokahi? ʻAe. Mau nīnau aʻe. Hiki wehewehe no ka wahi pana? Aia kēia māla ma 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 ka moku o Hilo, ma ka ahupuaʻa o Waiākea, ma ka ʻili o Honohonoanui. Sua ʻoe. Ke nānā nei ʻoe, ke nānā. ʻO wai ka inoa o kēia māla? Kēlā wahi. Honokea Māla, Logistics. Sua ʻoe. ʻOukou, ʻaʻole, aia ʻoukou ma kēia hui pū kekahi, ʻeā? Kēlā i koʻu knowledge nō. Hiki anei kekahi ke pane i kēlā nīnau? ʻO wai ka inoa o kēia? Ua hoʻopuka wau i ka ʻōlelo. Hōkeo. ʻAe. Pono e ʻimi ai i ka inoa ponoʻī a pono no kēlā wahi. Oh, like Honokea? Hōkeo. Hōkeo. ʻO ia ka inoa o kēlā wahi, kahi o ka māla. Oh. Hōkeo. Hiki ke hele i kēlā mea um, pūhala. He aha kēlā, kēlā mea ʻelua? Around tier. He aha kēlā? I just, I just spelled out. Like, there's the ball one here. Around tire. He aha ka manaʻo o kēlā? Around there. Yeah, the Ma kahi o. Mean, oh yeah, ka hua, no ka mea, ka hua a me nā, um, nā hena ʻia liʻiliʻi ma loko o ka ball nō hoʻi. Nā kī. Nā kī. I think that's what you meant. Okay. ʻO ia kā Kevin. You sure? Molino. Ua kanu ʻoukou i kekahi mea? ʻAʻole. ʻAʻole. Okay. Ua kanu ʻia. Ua kanu ʻia ma mua. ʻAʻole wau maopopo ʻo wai, akā. Ua pane ʻoukou pehea e hoʻokāʻoi i ka māla? Or, yeah. Yeah. ʻAʻole. ʻAʻole hiki. Oh, um, ʻO kona question, kona ko Kumelika question, um, i Nīnau. nehinei ua, ua hoʻo, um, ua present mākou ko um, papa o Haʻehaʻe, ʻōlelo ʻo ia, ua kanu ʻo ia kekahi hala koʻu manaʻo, akā ʻaʻole kēia hala, kekahi hala koʻu manaʻo ʻōlelo ʻo ia, akā ua huki ʻia e nā kānaka o kēlā wahi. He aha kekahi mau mea kanu ʻōiwi ulu ana ma kēlā ʻāina ma mua? ʻŌiwi ka native ʻae. Okay. A ka pau Hiʻiaka koʻu manaʻo wale nō. No ka mea ua la, koʻu, koʻu manaʻo ua lawe mai ʻia ke kalo e nā. Ua lawe ʻia mai ke kalo mai He aha nā mea minamina o nā mea kanu haole o ia wahi? The shame of the haole plants, kēlā. Yeah, like he aha kekahi mau mea, like he aha kekahi mau pilikia paha o kēia mau. E ulu ʻia ma luna o nā ma luna o nā mea kanu ʻē. Oh. Ma ka lāʻī, ke ulu nei ka nā vines ma lāʻī ma luna. Kamalani, kala mai, hoʻopuka kāu ʻike o hoʻomaka ʻoe, hiki ke leo nui. Komo. Like, ulu ʻia nā mea kanu haole ma luna o nā mea kanu Hawaiʻi, no laila, ulu ʻia ke ulu ʻana o kēlā mea kanu ʻōiwi. Mahalo. He aha kekahi mau pilikia nui kupu mai ma kēia wā, kēia hana, a pehea ʻoukou i hoʻoponopono paha ai, a i ʻole pehea paha ʻoukou e hoʻoponopono ai ke hōʻea kēlā wā? Inā ua, inā ʻaʻohe pilikia, ʻaʻohe pilikia. Ke, ke hoʻo, ka, ke ana mākou i nā mea kanu, a ka mea ua lohe ʻia nā, ua lohe ʻia, like, ʻelua kanaka no nā lāʻī, ʻelua kanaka no ka, no ka kalo, ʻelua kanaka no ka hala, ʻelua kanaka no ka maiʻa, a kekahi o nā kalo me ka maiʻa, A me nā lāʻī pū, ua nalowale ʻia ke kalo no laila, ua hele, um, ua hele wau me Kamalani ma kākou manawa koe ma hope o ke kula pēlā wale aku a ma, ma ka weekend e ana i nā mea kanu ʻaʻole i ana ai. Pehea ʻoukou i wae aku ka hana? ʻOe ua nui nā kumulāʻau a kohu mea lā ua ʻano ʻike kikoʻī kekahi mau kānaka ʻē aʻe. Kekahi makemake pane? Ua wae ʻano kumu a ua wae ʻano mākou no laila ʻōlelo kumu. Like, ua just kekahi manawa hele mākou ʻōlelo ʻia you, uh, ʻoe a me ʻoe ma kēlā, ma kēlā mea kanu a na, na keiki aʻe hiki ke wae lākou ma hea lākou e ana ai. Pēlā pū me ka ʻimi ʻikepili ʻana. ʻAe. Ua koho wale a i ʻole ua hāʻawi ʻia. A ua, ua ʻimi mākou i ko kākou ʻikepili. ʻAʻole wale kaʻu nīnau, he nīnau kākou? He nīnau kākou. Okay, hou. No laila, ua ana ʻia nā mea kanu hoʻokahi wale nō manawa? ʻAe. ʻAe. Okay. Pehea ʻoukou i ana ai kēlā pūhala? ʻAno nui, a ʻo ia. Pehea ʻoe i ana i kēlā? So, ua pono mākou e loaʻa i ka kaula, kaula, um, put it, hana i ke ana puni me ke kaula. Hana i ke ana puni me ke kaula, a a laila, it's like, pono e kai ke ʻoki, a laila, pono e hele ma luna, a hana ka mea like. A ma ka lōʻihi, no ka mea, lohe ʻia, no ka mea, aia ka māla ma kekahi hō ke ʻano, no ka mea. Kekahi puka. Hele mai, hele mai ke cliff ma nei. A. ʻAʻole he cliff, akā he like ʻano ke pipi aʻe no laila hele ʻoe ma ʻō a loaʻa kekahi keiki aʻe ʻo Ikaika akā ʻaʻole ʻo ia ma Hawaiʻi. Akā, pā ʻo ia ke kaula ma lalo, hele ʻo Kevin ma luna a iā ka kalo, a laila, ʻoki ʻia ma ka luna. A laila, lawe mākou i kēlā kaula a. Kiʻi ka leki, a laila, kiʻi ka H, Y, o hala e ka. Hiki iā Kevin ke pane. A laila, hele mākou, ke pau ka, ke pau ka hana, hele mākou i ke kula, a laila, loaʻa, kiʻi kākou i ka. Lula mika, ka lula mika a kau ke kaula ma luna o ka lula mika a laila a kela ma pehea e loaʻa i ka A ana mākou me nā keni. Hala mai, hoʻokahi hou. Pia ka hope. Kūlia. He aha ka waiwai o kēia noiʻi? He aha ka waiwai o kēia hana a ʻoukou i hana ai? ʻAʻole mākou lohe iki i kou leo. Makemake e lohe i ka nahenahe o kou leo. A pohā i kou leo, ʻeā? Ua waiwai paha kēia hana? He aha kāu i aʻo ai? ʻOe, maopopo ʻoe, ʻaʻole pono e unuhi. Leo nui. Ke ana me ke kaula. He waiwai ko kēia hana? ʻAe, ʻaʻole. Waiwai? He aha ka wai, he aha kekahi mea waiwai iā ʻoe, Kevin, kēia hana? Ke ana kākou i kekahi mea kanu, hiki mākou ke ulu aʻe a maopopo pehea kau mea kanu ʻAʻohe ʻōlelo. He mau nīnau aʻe. ʻAʻohe ʻōlelo. Mahalo. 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 Mahalo maha. A puʻuhonua.